Ko je? Vidimo se, prijatelji! Uživajte na prvenstvu! Kome već pobjegal? Joža, gledaj koliko je vun! Bešte, dečki, počinja Meksiko, Afrika! Kaj je s Tomekom? A ne znam viš da se crkotina neće spuditi, beži gaz! Ajmo, Afrika! Zaki nam jebe za jebenu Afriku, počne da bu Meksiko domu. Koji ti znaš o nogometu, Franc? Koji ti znaš, propali mehaničar? Pa Afrika je vele sila, uvek mi je bil drag te kontinent, a pogotovo jug. Pa Afrikanci su moja braća! Ja bi guzice dao za afričke pleme. Ti bi guzice i ovako dao! Ma, Afrikanci su najbolji ljudi, rećete vi koji hoćete. Afrika, to je moj bit. Jesi sigurno igrao tiket na Afriku? Pa dobro, i to je mala stavka. A bila je kvota velika, koji me osuđuješ? Dečki moji, koliko tu satova ima po rukama. Džigi bao, Tomek, džigi bao. Frajer, pogled, niko je bu vkral, ne verovati. Idem ja, dečki, samo do WC-a malo. Yo, man, what the fuck is wrong with you? Kaj je rekao? Pital te koji ti je kurac? Kaj je meni? Pa on sam mene zaletio. Wait, what language is this? Zagorijan! What? Croatian, I'm fucking with you! Pa šta ne kažete? Otkud Hrvati na ovoj tekmi? Najme jebati, ti si Hrvatin, a? Idemo na svaku utakmicu na svjetskom. Hoćemo napraviti cijeli maraton. Pa to je i meni bilo u planu. Ma da, šta ćemo sad skupa to odraditi, a? Odi, deča, idemo gledat kako bi Afrika razbila Meksiko! Ja se slažem. Najme jebati, on je igrao tiket. Ček, di mi je novčanik? A, ma vjerojatno pri našim prijatelju, ne mreš se ti zabušiti v Tomeka bez da te skenira. GOL! Meksiko je zabio, debili. Pada mi tiket! Jebe, nisam znao. Ovak, dečki, znam da sam se prošlu tekmu zajebao. Ali znate vi koja je Češka na terenu? I bila je velika kvota iste. Dobro, tu se čak i slažem. Ali opet, Koreja nije loš tim. Čaruž, pa naj mi se pametan delati. Ma Češka to dobija, nema govora. Nismo se zeznuli, Jožek. A čuješ čoveka? Poslušaj pametnoga čoveka! Excuse me, anyone know where to... moram ići srat, ali zna neko gdje je zahod. Hey, Thomas, sit down! We can't see because of you! Kaj, hoću da se po tebi poserem? What? A Češka vam pička materina, kak ste poveli sad gubite, jebe vam krv krvavu! Sir, you have to let go of him now. Mama, maknut ćeš me s njega jednak mi ruka sjećeš. Dobro, Joža, kaj s nam ovo iznajma, pa tu se nema kaj za posudit. Ne, stvarno, ovo će se srušit do jutra. Jebote, stvarno nisam znao da tak v kurcu. Jebi ga, dečki, stvarno ne znam kako me tu... Gledajte, dečki, ovdje sam išao na zicera. Budime realni, Kanada jebe mame, Bosna jebe mame. Rekao sam da bude jedna od te dvije ekipe pobjedila, kvotica 2-5, ja zadovoljen. Daj najme jebati! Dečki, kad vam velim, Paragvaj zvuči više kao grad neko država. Ali Amerikanci nogomet zovaju soker, pa najte moje kuruze ne posaditi. Ali bila je kvota i na Ameriku. Je, bila je kvota i na Ameriku, Franc. Bil sam i ja v babe koja je rekla da ima 18 pa nema. Odjebi. Ojebem ti crncev Amerike koji daju 2 gola od jedan put! Od kada Amerikanci znaju loptu Od kada Amerikanci znaju loptu nabijati? Haiti, jebo vam pas mater, verujem u vas. Pusti se više kocke, kad vidiš da ti ne ide. Ne šuti, Čaruš, viš da manifestiram. Jožek, Škotska zabila. Jebem vam crveni mater! Ajmo, crveni! Jebem vas žuti! Ovo mi postaje sve zanimljiviše. Gospođo, predivna vam je ta narokvica. Smijem li ju bolje pogledat, ja sam vam... doktor za narokvicu. Gog iz Jabalalac je Austrija! Ovo je na face direkt. Čuj sad realne, dosta ovih mojih kvoti, predikciji, preserovanja. Maroko jebe mame, al Brazil je Brazil. Ti mater pa igraju nogomet po oni jebeni favela, skačaju po krovi ko čimpanze. Nema šanse da popušiju. Kaj se desilo? Jožek, 1-1. Nisam čorak! Ne znam, Gordon, reći ti jebem u mamu. Meni se već manta od listiću. Ma znaš šta, Katar se poboljšao od trauma iz prošlog prvenstva, ali ja bi išao na sigurno. Švicarska. Dobro, tebe verujem. Ali nemoj da bi me zajebao. Ipak si ti nogometni ekspert. Mislim da izjednačimo. Moja, misliš? A mora jebeni Ekvador. Čujte, dečki, ja znam da je to Njemačka u pitanju, ali idemo dati šansu novim nadama. Ko jaka izgubimo mali penal. O jebem ti kurac kao i maru pičku, imate vi noge! Ja mislim da bi ovo mogla Nizozemska uzeti. Kak ti moraš misliti ako nemaš mozga? Ali ja se snažim, Nizozemska je ipak Nizozemska. Jebem ti Japanke i njihova 2 gola, nabijem vas na koničiva kurac! Ajde Tunis, ja verujem v te, ja verujem v Tunis! 5 golu! 5 jebeni golu ste prijeli! Ovakve nakladanje ni v seoskim nogometu nisam vidio! مرحبا أيها البدناء اصمتوا لا أستطيع تشجيع منتخب بلادي Daj puši kurac, zgubio sam 20 eura radi tvoje države! ماذا قلت؟ Bešte dečki, jebiš listić, onak sam ga fulao!
više kurac, same nek neće da gol. Kvota je 2-0, za mene dosta. Same nek bo više od 0 golove, prave čišćem. Ja, naravno verovati da je Španjolska zabila dati gol. Pa ni ne znam koja je ova druga država! Okej, dečki, priznajem, sjabao sam svaku tekmu do sad. Ali sad, ja mislim da se zna da dobija. Da, da. Pa da, vjerojatno. Ajmo Hrvatska!